Cenkten soñ Memet ağa başladı çalmağa sanat. Öyle demek, bizim zenginligimizni olar ketirdi, demek, vatan, vatandan alıp çıqtılar amma, men öyle tanıyım. Oña çalmağa rica edik, o çalğan edi. Vaqıttan berli men onı yahşı bile edim. Özbekistanda da radioda pek çoq onı qaval icrasında, soñ klarnet icrasında bayağı bir avalarını yazıp alğan edik. Men aytacağım, o erte pensiyağa çıqtı, o vaqıtte, bilseñiz, 60 yaşına kelgende pensiyağa çıqara ediler. İsteysiñmi, istemeysiñmi, çünki Qaytarma ansambliniñ onı bir yigirmi, 25 adam böyle bir ola edi. Qartlarnı çıqarmasalar, yaşlarnı alamay ediler. O içün o pek erte pensiyağa kitti, lâkin toylar çalıp başladı. O, Fevzi Aliyevniñ qarşı çalğan edi. Soñ Şevket Memetovnen beraber onı evine barıp, evine barıp, o vaqıtte yaşay edi, yazıp vaqıtte özü de Şu böyle akkordeonda çala edi, bilseñiz. O ketken soñ, oğlu bek çoq yıllar Haytarma ansamblinde akkordeonda çaldı. Özü de mına 90 yaşına barıp, 90 yaşına barıp, 90 yaşına kelgende biz kele yatqanda biz barıp onı bayağı bir şeylerni yazıp alğan edik. Men Bilesiñ, ne aytmağa ister edim, bu Esenbayev degen Mahmud bir oyuncı bar edi. Ondan bir-eki laf sorağanda o dey edi, men bilesiñ, ıq-mıq ete edi, aytıp olamay edi. Soñ eñ yahşısı men sizge oynap bereyim, dey edi. O içün men o icra etken muzıkanı sizge ketirdim de, onı siz qoysañız, adamlarğa daa ziyade añlayışlı olur edi. O, qavalda çala edi, klarnette edi, amma namlı çalğıcı Şerfedinovnen beraber çalalar. Enver Şerfedinov çala. Mına, tek onı icadınen tanışmaq, onıñ ustalığını, onı terisiz añlamaqnıñ çaresi yoqtır. Bilesiñ, Rustem, men şimdi bu insanlar aqqında hatırlağanda yavaş-yavaş Aman artıq, ya, bilmegenlerimiz daa çoq. Olarnıñ aqqında bir yerde bir şey yoqtır. Amma Olsa da bek az. Bek az, bir yayınğa sığmağan qadar. Amma lâkin bizim sanatımız şimdiki olmasa da, 70, seksenci biz. Çalışqan, Özbekistanda sürgünde çalışqan zamanımızda bizim sanatımız ne qadar teren, bay bir hazine edi, ya, biz ne qadar yırlarımız, ne qadar. Çünki millet Vatanğa asret edi. Evet. Vatanğa asret olğan millet, o özü tiline de asret ve muzıkasına, çalğığa, yırğa. Ana, Haytarma ansambli kelgen vaqıtta büyük bayram ola edi. O, köy olsun, qasaba olsun, şeer olsun, bütün yerde adamlarnıñ betinde, demek, ne? Quvanç. Quvanç. Ebet, quvanç, baht körüne edi. Ana, bayram kibi ola edi. Ana, çeçekler, bir-birinen körüşmeler, erte yarıq, demek, bilet meselesine yürip, zallar tola edi, sığmay edi adamlar. Qış, yaz, men bile aqlımda nasıl. Sanatnıñ küçü pek balaban. Evet, Sanatnıñ küçü milletniñ, ne deyim, o yüregi sanat. Er alde Qırım sürgünde, misal içün Özbekistanda biz kontsertler bergende milletke Qaytarma ansambli bir Vatannıñ qoqusı, bir Vatannıñ esi kibi. Şimdi de, elbette, bar zallar, amma lâkin köylerde insanlar pek kederli, pek qasevetli, ne deyim, az keleler. Belli ziyalı çoq asırlar evel Ne day Bog Vremena peremen. Ezle sanat, adet, milletni millet etken ana bu hususiyetler. Biz adetimiz. Millet etken. Temelcilerinden biri edi. 1993 senesi Vatanında böyle bilgen, onı ögretken Olarnıñ biznen beraber, inşallah, sanatımız devam eter. Sevgili seyirciler, yayınımız bitti. ATR ile beraber oluñız. Qırım oyun 945 senesi Poligrafik sanatını çalışmağa mecbur. Tanışqanda. Başladıq alışmaya bir Boş vaqıt tapsa, balalar. Qullanılacaq aletlerin. Bir yerler. Olar böyle bir esas boz tüs. Ve şu köstergen. Diqqatnen degil, çıqarğan yol. Millet O ep bir göñülinen, hayalınen er vaqıt qalacaq öz toprağına, ya bunnen olamaz. Pek. Ve bu Onıñ içün biz körgen şeyler. Tarihiy qıymetli. Ne olacaq? Ve bu resim pek. Çeşit türlü. Çeşit türlü tarzlarnen köstere. Ve fon. Minareler bu bizim milletimizniñ millet ğurbetlikte olğan alım. Quvetimiz o qadarlıq facialı resim. Bir sağ. İkâyeler. Da mümkün. Köre başladı er bir yerde de. Özüncesine añlay. Eserimin adı. Tragik usulda. Men bek qaval. Yapmaqçı barelyefler. Kibi. Yıldıramağan. Evelde böyle bir. Yaşağan halqlar hakka. Da yapqan. Bu da babamlar yani. Ama işleri Mında bir kibi. Men bunı. İşleriñizge tüşken bir beşigiñiz. Biz ep.